jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Utilitas, Eesti korvpallikoondise peasponsor. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Eesti eest. Võidu eest. Sõidu eest. Toyota on Eesti korvpalli eest väljas. Toyota. Always a better way. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Homsed tegijad tulevad G4S noorteliigast. Olivett. Kõik on võimalik. Üks kurb uudis ka, pühapäeva hommikul lahkus siit ilmast 88-aastaselt Selma Multer. Raudne leedi, kes ligi veerand sajandit juhtis Eesti korvpallielu. Ta oli korvpallur, treener, spordijuht ja korvpallikohtunik, 4-kordne NSV Liidu naiste meistrivõistluste hõbeda omanik ning 15 aastat naiste koondise kapten. Teeme Leina Seisaku. Aitäh! Tere õhtust, head korvpallisõbrad! Aasta viimast korvpalli otseülekannet Delfi TV-s alustame täna kahjuks Leina Seisakuga. Nimelt saadeti siis just tänasel päeval viimsele teekonnale Selma Multer, naisterahvas, keda on nimetatud ka Eesti korvpalli raudseks leediks ja ligi veerand sajandit juhtis siis tema Eesti korvpallielu. Eelnevalt oli ka ise tipp korvpallimängija ja ma saan aru, et sinna lisandusid ka veel kohtuniamet näiteks ja mida kõike veel, et Selma Multer elas ikkagi üdini Eesti korvpallile. Minu kõrval istub täna aga mees, kes on täna just spetsiaalselt Kalev Cramo ja Tallinna Tehnikaülikooli mängule kutsutud ja kõigepealt teile väike peamurdmine, kes see mees võiks olla. Esitan küsimuse. See mees on juhendanud otseselt Dainius Adomaitist, Leedu koondise praegust peatreenerit. Ja annan teile mõne sekundi aega, et te saaksite oma peas ära seedida, kes see mees on. Pikalt ei piina. Minu kõrval istub Heino Lill. Tere tulemast sulle, kauaaegne TTÜ meeskonna vedaja, kes siis on praegusel hetkel TTÜ meeskonna juurest lahkumas. Tere õhtust minu poolt ka. No jaa, et selle kohta ma ütlen niimoodi, et iga ilus muinasjutt saab kord otsa, kahjuks, aga no elu on nii ja olen nii pikka aega juba olnud TTÜs ka, ja juba kui vaata seda ID-kaarti ka, omal ka vahel hirm peale, et on see töömehe aastad on vaja lõpetada. 15 aastat TTÜ meeskonna juures ja see nii-öelda noorte meestega või üliõpilastega mängimine on kestnud viimased 10 aastat ja tänasel päeval tuleb öelda, et mehed saavad päris kenasti hakkama. Liigatabelis Alexela meistriliigas 3. kohal võiduprotsendilt ja eespool vaid Tartu Ülikool ja Kalev Cramo.
kes on siis tegelikult ju komplekteeritud eurosarjas või rahvusvahelistes liigades mängimiseks? No jaa, me võtsime vastu jah kunagi niisuguse otsuse, kui enne oli see ju meil TTÜ A Le Coq, eks ole, ja lihtsalt, et kadusid tagant ära sponsorid, ülikoolil nii palju raha pole, et võistkonda kokku osta ja tegime otsuse, et võistkonnas, igas meie võistkonnas, mis ei ole mitte ainult korvpall, ka võrkpall, naiste võrkpall peab olema 80% meie tudengeid. Ja nüüd me oleme jõudnud nii kaugele, et õnneks, et Eesti noored saavad aru, et saab teha mõlemaid ja on vaja teha mõlemaid, õppida ja sportida. Nii et nüüd on võib-olla, ma arvan, puhtal ülikooli võistkonna ellujäämisvõimaluse rohkem. Nii, meil on TTÜ algviisik väljakul ja täna kuuluvad sinna siis Kiu Rakenberg, Rain Koort, Toomas Raadik, Sten Olmre, Joonas Järveläinen ja TTÜ meeskonnal on muidugi see mure hetkel, et viimane tõsisem kohtumine peeti 7. detsembril Balti liigas ehk sellest on möödas juba enam kui 3 nädalat. Ja eelmisel nädalal üks selline treeningkohtumine betoonimeistriga esiliiga meeskonnaga peeti, aga paus on veninud ikka väga pikaks. No jaa, eks see nagu mängurütm kaob ära ja loodame, aga selle võrra jälle mehed on puhanud hästi ja hästi treeninud ja on saanud käia õues jooksmas ja et ma loodan, et täna tuleb huvitav mäng. Ja Kalev Cramo algviisikus siis Vitali Ljutić, Cedric Simmons, Martin Torbek, Demonte Harper, Erik Keedus ja Kalev Cramol siis vastupidi TTÜ meeskonnale mingit mängupõuda pole olnud. On mängitud nii koduses liigas siin paari päeva eest Valga Valkaga, kui enne seda näiteks ka siin jõulupühade eel VTB ühisliigas Moskva oblasti Himkiga, aga selle jutu peale Toomas Raadik paneb esimese viske teele 3 punkti joone tagant ja see on täpne, nii et TTÜ meeskond läheb ette 3-0. Simmons aga korvi all üritab sealt efektselt vastu vajutada, paneb hetkel palli rõngasse. Aga Kalev Cramo rünnak jätkub ja Kalev Cramo meeskonnas on siis ka üks endine TTÜ mängumees Erik Keedus. Harper 2 punkti. Ja TTÜ siis omakorda endine Kalev Cramo mängumees Sten Olmre, kes on väga jõuliselt sel hooajal ikkagi pildile kerkinud ja mitte ainult tema ei ole meeskonna liider, vaid seda rolli jagab ta ikkagi Joonas Järveläineniga, kes samamoodi väga ilusaid numbreid on sel hooajal vähemalt esimeses pooles näidanud koduses liigas. No jaa, nüüd on tekkinud ka tagaliini, on tekkinud hea konkurents Kiurile, Kiu Rakenbergile, et Olmre tulekuga on asjad kõvasti muutunud. Ja Olmre mängib nüüd palli Raadikule, kes võtab veel siit üsna 3 lähedalt viske ja seal tundus, et Rait Kävin meestel ütles, et ärme lase kiirelt kohe üles tulla. Transition offense, nii nagu siin inglise keeles seda nimetatakse, et need võimalused tuleb ära võtta, aga TTÜ meeskond seda hetkel ei suutnud. No ja idee on see, et ära võtta, aga alati see ei õnnestu ju. Ei kindlasti. Iga vastane ajab oma liini, Akenberg paneb viske mööda. Ja mänguseis on meil siis hetkel 5-3 Kalev Cramole. Ljutić Simmonsile, aga seal nüüd TTÜ mehed jõuavad kokku tõmmata. Keedus väljast ja ka tema paneb sisse. 8-3. Kalev Cramo on siis täna selle mängul üles antud 10 mehega. Arbet haige, Gavrilov haige ja meeskonna pesamuna Mattias Tass on siis U18 koondise laagris. Sten Olmre. Keskpositsioonilt ise võitles või ise mängis endale viskekoha kätte ja ütleme nii, et on võimeline ise endale viskekohad tekitama, et no seda ongi korvpallis vaja ja tal on see hea omadus, et tal on päris hea pärast driblingut on päris kiire pidurdus ja vise, mida siiski seda elementi, see on vajalik element, aga valdavalt praegu eestida vähesed. Ja vahe siis 3 punkti peale tagasi, Harper. Mehed on seal nüüd natukene vahetusse läinud, jäi Raadik Harperi peale ja Kalev Cramo võiks ka öelda, et liider karistab selle vahetuse hetkel ära seal.
Harperil on väga head näitajad VTB ühisliigas. 18 punkti, umbes keskmine punktisaak mängus ja 7 söötu ka, et ei ole üldse halb. Akenberg kolmene. Ja mäletame hooaja algust, kui hooaja esimeses mängus Kalev Cramo sai päris korralikult rappida Rapla meeskonna käest ja mõni aeg hiljem Rapla tuli mängima TTÜ-ga ja siis TTÜ pani Raplale 20-ga. Et oli väga hea viskepäev ja TTÜ-l tõesti see mäng ka õnnestus. No sellepärast ongi see korvpall on palju ümmargune, et siiski ta peaks olema mingi stabiilsus, aga seda veel ei ole kõigil. Harper välja, Keedus ootab, keegi lähedale ka ei sammu ja saab väga vabalt visata. Nii et mõlemad meeskonnad on, tuleb tunnistada, hetkel vähemalt 3 punkti viskeid küll päris hea protsendiga põrutanud. TTÜ-l 2-2 kolmesed ja Kalev Cramol 4-3 ja tuleb 3-3 TTÜ-l. Järveläinen paneb ka kolmese sisse, ehk siis Akenberg, Raadik ja Järveläinen on ühe korra proovinud ja kolmesega sisse saanud. Hei. Viga antakse praegu Raadikule ja tänast mängu vilistavad siis Aare Halliko, Mihkel Männiste, Alex Talisainen, Jüri Belov on komissar ja miks see mäng toimub Jüris? Rae Koss ühines siis TTÜ korvpallikooliga, mis mõni aeg tagasi moodustati ja selle raames tuli siis jutuks, et kas ei võiks ühte mängu Jüris korraldada ja nii see mäng detsembri lõpus praegu siin on. Eelmisel aastal ka muide, samuti 30. detsembril siin mäng peeti, aga siis tõi oma kodumängu siia Kalev Cramo meeskond. Ja, idee on hea. Saalis on laps, mis on vajalik. Absoluutselt, siin on siis, ma saan aru, Rae spordikooli kasvandikud, et ja neid poisse siin treeningutel pidi käima ligi 100. Harper päris mööda läheb seekord see vise, aga tahtsin öelda, et Martin Torbek saab sealt palli kätte, ikkagi ei saa, ei jõudnud. Läheb pall üle TTÜ meeskonnale ja seis on meil siis 15-11, valged särgid juhivad. Aga mäng on alanud huvitavalt ja resultatiivselt. Akenberg nüüd päris pikalt palliga. Ja Torbek on siis pandud hakkima Olmret, aga Koort päris lihtne, kõrvalt vaadates päris lihtne läbiminek korvi alla. Korvpall ongi lihtne mäng. Oskad läbi minna, oskad visata ja sööta ja saad mängida. Nii, Simmons ja Raadik seal nüüd tema vastas. Simmons tuletab meelde, on siis ühe hooaja tervenisti mänginud Pireus Olümpiakose meeskonnas Euroliigas, aga praegu Raadik lööb tal puhtalt palli minema, tuleb kaugelt kolmene mööda ja tundub, et Raadiku näppudest läks pall auti. Kohtuline teistmoodi õnneks. Ahah, nii et pall jääb TTÜ-le. Oli siis hetkel, võib öelda, pisut õnne TTÜ meeskonnal. Pall jääb nende valdusesse, vahetus ka, Rain Koort tuleb ära ja väljakule tuleb meil Ivalo Pajumets. Raadik teine kolmene. Ja Raadikul on hea käsi. Ma ise olin selle tunnistajaks, kui Raadik võib-olla tegi eluturniiri 2013. aastal Universiaadil Kaasanis, kus ta oli vaieldamatult Universiaadikoondise liider ja vastased olid, ükskõik kes seal vastas olid temaga hädas. Ja, see oli eluturniir võib öelda, jah. Ja ma arvan, et ta on praegu ka valmis mängija, panemaid mängija, aga ta on, nagu me rääkisime sinuga, et ta on vist ööpäevas liiga palju sportlane, et võiks olla vähem. Et tuleb vahepeal ka midagi muud teha. Just. Aga Ljutecit 2 punkti läbiminekus pluss siis vaba vise ka veel otsa ja 3 punkti rünnak valgevenelaselt, kes muide hääletati Valgevene aasta korvpalluri valimisel 3. kohale, nii et ei ole üldse paha mees. Noh, selge see, et Valgevene koondislane ja eks see valik seal koondise meeste baasil tehakse ja Lutitsile siis auväärt 3. koht. Raadik
ja tuli siit palli kaotus, libastus. Saab nüüd kiiresse minna Kalev Cramo ja kas suudetakse see võimalus ka siin ära realiseerida kohe? Ei suudetud. TTÜ mehed jõudsid tagasi. Harper. Rünnakuaega on veel piisavalt palju. Keedus ajab omadele täna päris kõvasti sisse. No nii ei tohiks tegelikult. No eks sa pead Eerikuga rääkima pärast. Ja see vist on Eerikul juba kas kolmas kolmene. Ja kõik sisse. Kõik sisse, 9 punkti tema arvel ja siit tuleb 2 punkti Raadikult. Nii et kui Keedusel ühelt poolt 9 punkti, siis Raadik teiselt poolt 8. Just. 21-18. Torbek ei võtnud viset veel. Ja mis nüüd? Nüüd antakse viga vist Raadikule, tundub. Simmonsi kinnihoidmise eest. Ja see on nüüd siis teine. Ei, juba 3. määruste rikkumine Rain Raadikul. No see on ta suur probleem kogu aeg. Mitte Rain Raadikul, vabast Toomas Raadikul. Toomas Raadikul, see on ta probleem ja ta peab saama aru, et ta on võistkonna vajalik mängija ja ei saa lihtsalt teha neid vigu. See on tegelikult tühi viga. Nikola Vujovic. Serblane tuli siis mängu ja peab nüüd olema ka mehe eest väljas, kuigi ega Vujovic vist rünnakul ikkagi väga suur jõud ei ole. Ausalt pean tunnistama, et ja Elmo Sportik, ja. Täiesti arusaamatu viga ka Gladnessilt, et miks tal oli vaja seda teha, et isegi kui Pajumets oleks pannud nüüd korvi alt 2 punkti ära, mis siis ikka, sest Gladnessi pikk käsi oleks nii või naa seal seganud. Just. Aga läks kohe mõlema käega õla kallale ja ilmselge ebasportlik viga ja Pajumets saab siis 2 vaba viset. Noor mees, kes eelmisel aastal lõpetas Audentese ja leidis siis väljundi kohe TTÜs. Ma saan aru, et tuli õppima ka. Ja neid mehi on siin veel. Sander Viiluk näiteks, kes on tulnud Audentesest otse TTÜ meeskonda ja üks noor mees, kes siin liitus, ma ei tea, kas ta nüüd lõpetas Audentese või tuli mujalt. Reni Alvin Kuimet on ka sama noor mees kui siin Pajumets ja Viilup, aga ma ei teagi nüüd peast, kas tema tuli Audentesest otse. Ei tulnud otse. Ei tulnud otse, jah. Aga meil reklaamipaus, kuna aeg võeti maa. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Utilitas, Eesti korvpallikoondise peasponsor. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Oleme otsepildis jällegi Jüri spordihoones ja Alexela korvpalli meistriliiga mäng on siis käimas TTÜ korvpalliklubi ning Kalev Cramo vastu ja tegemist on siis selle aasta numbri sees viimase meistriliiga mänguga. Ning Kalev Cramo juhib hetkel 21-19, aga mäng on enam-vähem tasa olnud siin algusest peale. 3 minutit, 14 sekundit jääb veel esimest veerandaega minna. Ja Ivalo Pajumets keskpositsioonilt. Väga hea. Pette ette ja on lihtne minna viskele. Ja need mehed, kes sealt Audentesest on tulnud TTÜ-sse, siis on ju noortekoondiste mehed olnud, et mänginud Audentesega ka meistriliigas, et sellist kartust meeste vahel tegelikult väga ei tohiks olla. Samal ajal siis Kalev Cramol lahendab praegu eeskujulikult rünnaku Mark Tollefsen.
nii et uuesti kahega Kalev Cramo peal 23-21 Olmre ja viga läheb siit Martin Torbekule ja see on kolmene, peaga kolmene. 4 punkti rünnak. Nii, näeme siit, jalad on joone taga. Ja 4 punkti rünnak. Ja tuleb, no me veel ei tea, kas 4 punkti tuleb, eks? Tuleb. Tuleb jah, okei, paneme kirja. Ehk siis TTÜ juhib pärast vaba viset kahega 25-23. Ja ei tule siit Kalev Cramole täna lihtsalt mängu. Ja olemas. Ja tuli siis esimest korda väljakule TTÜ-l Sander Viilup, teiselt poolt Rain Veidemann väljakul. Ja ei ole siis Kalev Cramol täna võimalus kasutada Gregor Arbetit, kes ka Valga Valka vastu 2 päeva tagasi platsil ei käinud. On haige. Ljotes ja saab sealt nüüd käe vahele Järveläinen hüppepall või pooleks pall. Cramo pall. Jah. Ja 3 sekundit on rünnaku aega. Nii et üsna kiirelt peab Kalev Cramo leidma nüüd viskevõimaluse. Vaatame, kelle peale siit mängitakse. Huvitaval Komber Harper annab sealt otsa audist palli. Mängu aga annab niivõrd hästi, et Olevsen jällegi korvi all heas positsioonis. Hästi lahti mängitud. 25 tasa. Nii, ja antakse Harperile jalaga mäng. Kuigi Harper ise lootis, et kohtunikud annavad palli pigem Kalev Cramole. Aga ei ole Olmre käest väga lihtne palli ära võtta. 1.55 minna ja saab nüüd Järveläinen ka puhkust esimest korda. Ja Vujovic ja sammub osavalt mööda. Nii et mees, kes siis hooaja käigus tuli meeskonda juurde, pikkust oli vaja korvi alla ja tundub, et enam-vähem sobiv mees on siis ikkagi üles leitud. No ta sobib hästi iseloomult, ta on hästi sõbralik ja tegelikult tal on nagu ikka selvlane, tal on kõik elemendid puhtad korvpallis, oskab pisata, oskab läbi minna. Näha, et on Serbia kool. Ja mängib uuesti nüüd välja, Viilup rahustab pisut mängu. Ja tuleb tunnistada, et Rait Käbin ta väga julgelt siin selles mõttes Kalev Cramo vastu mängib, et sees on nii Viilup kui ka Pajumets, mõlemad, kes esimest hooaega mängivad alles TTÜ meeskonnas ja just siis on Audentese lõpetanud, et väga julgelt paneb noori mehi mängu. Veidemannid 2 punkti. See oli harukordne korvpall Veidemannid, nägid läks paremale poole. Sinna ta läheb eriti harva. Aga suudab minna küll. No jah. Ja eks kui sa Heino juba selle jutu juurde tulid või selle märkuse juurde tulid, et eks siis ju mainitakse ka kindlasti alati, et pigem läheb ta vasakule ja kui sa ikkagi oled valmis, et mänge läheb sinna ja kui läheb paremale, siis ongi pagana keeruline teda kätte saada. Üllatus. Ja Stendi Musok väljakul. Nii et Kalev Cramol ka vist kõik mehed enam-vähem juba siin korra väljakul tiiru ära teinud. Ja läheb pall korvi konstruktsiooni. Kohtunikud peatavad mängu. Kalev Cramo saab siis nüüd palli enda valdusse, aga enne seda võetakse korra veel aeg maha. Ja meil on võimalus pilk visata statistikasse. Jätkuvalt Erik Keedus 9 punktiga üle platsi mees hetkel. Visked väljakult 3-3, vaid 3 joone tagant on peale pannud ja kõik sisse. Ja TTÜ-l siis Toomas Raadik, Sten Olmre 8 punkti peal. Ja Joonas Järveläinen rünnakul veel suurt väga midagi teinud ei ole, aga võtnud ka vaid 2 viset, millest siis 1 ära pannud. No mäng on veel noor ka ju. Ja Joonas Järveläinen on kindlasti see mees, kes võib suvalisel hetkel nii-öelda hoogu sattuda. Just. Ja Joonasega seoses tuleb mul meelde, et Heino, kui me siin natukene meenutame ka täna sinu tegemisi, siis kas oli see siin 2 hooaega tagasi, kui sa Joonase eest välja astudes teenisid oma esimese
kuidas siis öelda, et selle ühemängulise karistuse või korvpalliliidult? Ja elus esimese ja viimase. Ja viimase, jah. Arvad, et enam treener ei ole? Ei ole. Närve ei jätku. Kalev Cramo tuleb, arv on siis peetud ja esimese veerandi lõpuni 35 sekundit. Ljutic vasaku käega ja ütleme nii, et ühe korvi alt teise korvi alla sisuliselt. Pajumets ja nüüd saab Gladness näpud vahele sealt. Ja see on see sama olukord, mida me siis rääkisime, et eelmisel korral võimalik, et juhtunuks sama. Nüüd aga puterdavad palli seal omavahel TTÜ mängijad. Koort ei ole nõus. Tema arvates pall ei läinud seal outi, aga kohtunikud selja tagant nägid, et läks. Siit ka ei läinud. Jaa, see selleks. 12,4 sekundit on mängida ja pall on Kalev Cramo käes. Seis on siis Cramo kasuks 30-29. Aasta viimasel mängul väga kaitsele tähelepanu ei pöörata. Viilup oleks pidanud sealt juba viskama, aga oleksid ei loe. Kiu Rakenberg teeb seal ühe tühja viski liigutuse veel, aga see selleks. Esimene veerandaeg on siis lõppenud 30-29. Kalev Cramo ühe punktiga peal, tõmbame korraks hinge ja õige pea jätkame. We need you to relive the life of your ancestors. An assassin. That felt real. It was. Assassin's Creed. Ja samal ajal, kui meeskonnad puhkavad ja peavad aru, siis TTÜ tantsutüdrukud esinevad publikule. Ja publikut saalis on, ega nüüd väga palju rohkem ei tulekski. Number on meil ametlikult pandud siia 400 inimest ja ma ei tea, mõnisada võib olla mahuks tribüünile veel, aga mitte enam. Mitte enam, jah. Ja esimese veeranda järel 50%. Kalev Cramol 61 ja TTÜ meeskonnal pea 58. Jaa, need on juba heast klassist. Ütleme nii, et aasta alguses on hakatud harjutama ja aasta lõpuks on saadud päris korralik protsent. No nii see on, ja harjutusega tehtud kõik, vaja võtab vähe aega. Ja eriti hästi on siis pandud kolmese joone tagant TTÜ-l 8-5, 62% ja Kalev Cramol 6-4 ehk 66%. Ivar, aga sa ise tead ka, millega noor mees saab tulla võistkonda? Läbi viske ja sardiga. Peab olema noortel meestel hea vise. No absoluutselt. Kes tahab kuskil jõudu korvpallis? Ja sellist töötahet peab olema, et enda kallal tööd teha. Mis huvitaval kombel nüüd Gladness tuleb väljakult ära? Mis seal juhtus? Kas on midagi kadunud, näiteks lähed silmast? Midagi otsivad seal ja kohtunikud ka. Ja. Et tundub tõesti, et praegu siis käib pitlikult öeldes nõela otsimine heinakuhjast. No peaks olema tagaola lähtedega iga mängu mees tuleb mängule, see on väga loogiline. No igal juhul hetkel jääb see otsing katki, küll Alar Varrak läheb veel teise korvi alla seal igaks juhuks põrandat katsuma. Ei ole midagi, tuleb tolmuimeja välja tuua ja kiirelt põrand üle ja siis vaatame, kas aparaat võttis midagi sisse või võtnud. Aga siit vise mööda nüüd Järveläinenilt Vujovic aitab palli tagasi ja 2 punkti Järveläinenilt ikkagi tuleb. Tuleb. Ja uuesti TTÜ meeskond peal. Nii et kohtuvad täna turniiritabeli teine ja kolmas meeskond. See on topeltmäng ehk kui Kalev Cramo kaotab, tuleb 2 kaotust korraga, nii nagu oli mäng Raplaga. Ja kui TTÜ kaotab, siis mõistagi tuleb ka neile 2 kaotust korraga ja ma usun, et TTÜ siis langeb ka turniiritabelis võiduprotsendilt vist vähe tahapoole.
tõenäoliselt Rapla meeskonnast kukutakse allapoole, aga need ülevaatamised juba siis pärast mängu. Tollesen paneb 3 mööda ja TTÜ tuleb. Akenberg, Vujovic ja selja taga on Simmons ja Simmons on selgelt suurema massiga mees, aga 2 kätt küljes näitavad kohtunikud ja läheb viga ameeriklasele. No ütlen sulle ausalt, ma vaatan kõiki neid Euroliiga mänge ka, mul on see Viasat Sport Baltic ja mina sellest enam nüüd aru ei saa, sellest enam number 5 katkusid. Mida tohib ja mida ei tohi? Mida ei tohi, just nimelt, jah. Just nimelt. Peaks olema vähe nagu see asjad vähe selgemad, et praegu on küll. Praegu ma saan aru, nagu jumal juhatab. Just ja nii on raske mängijal ka mängida, ta ei tea, mida see kohtunik täpselt nõuab, eks ole. Aga siin siis ilus moment TTÜ meeskonna jaoks, Vujovic mängib Simmonsist mööda, Simmons läheb seal veel olukorda parandama ja 2+1 ja serblane paneb vaba viskega sisse ja eile oli ka Serbia korvpallil päris kõva möll. Belgradi Sverna Zvezda pani siis koduväljakul kotti Moskva CSKA. Jaa. Ja Vujovic toob nüüd palli üle. Ahah, seal oli väheke probleeme seal palli jagamisega, aga hea jällegi lõpp hea TTÜ meeskonnale ja 36-30. No see aasta mängib Euroliiga ka täitsa uues rütmis, eks ole, mida varem olnud ei ole. Nüüd on ikka mängib nädalas 2 mängu isegi. Jaa. Vähe nagu NBA rütmis juba. Ja Veidemann paneb mööda. See on päris õnnestunud formaat praegu, tuleb tunnistada Euroliigal 16 meeskonda ja kõik mängivad 2 korda omavahel läbi. Et väga-väga huvitavad mängud on praktiliselt kõik olnud. Veidemann ülesse korvi kohale, aga Ljutis hästi ei ulatu. Pall siiski Kalev Cramol. Valgevenele läheb ikka. Hazardiga uuesti korvi alla, aga Vujovic on seal olemas. Ja Cram on raskustes hetkel. Olmre ei kiirusta. TTÜ mängib pikka rünnakut. Ja võtab 3 Akenberg. Ja kui niimoodi viskeid paned, siis võidki pikalt mängida. Jaa. Ja võtab Kalev Cramo ehk siis Alar Varrak võtab aja maha ja 7:39 jääb mängida esimest poolaega. Meil ka siis hetkeline paus. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Tere, mina olen Anni Arro ja mulle meeldib teha Itaalia toite, kuid alati eelistan ma kodumaist toorainet. Tartu Milli pasta on tehtud parimast turumlisujahust ja on vähemalt sama hea kui Itaalia oma. Pidage meeles, pasta olgu alati al dente. Et pasta olgu alati al dente. Kohtumise algusest on kulunud 12,5 minutit ja TTÜ meeskond juhib mängu 39-30. Imestad? Ei saa öelda, kas me imestan, aga väike üllatusmoment ikka. Väike üllatusmoment kindlasti, ehkki TTÜ, me oleme siin juba rääkinud, sel hooajal on ennast näidanud väga heast küljest ja meeskond on mängu voolama saanud, et asjad toimivad reeglina. Ja Keeduse vastu teeb lõpuks vea seal Sander Viilup, kuigi pall oli vahepeal ka TTÜ meeste jaoks saadaval. Seekord läks Kalev Cramole õnneks. Ja vahetus mõlemalt poolt. Harper on tulnud mängu tagasi ja Viilup tuleb välja ning Pajumets tema asemel väljakule. Sokk, kas saab nüüd 5 sekundiga välja söödetud palli saab? No Keedusel tuleb täna eriliselt silm peal hoida, TTÜ poole pealt on silmas
sest Keedus 3-3 kaugelt. Tõsi, nüüd on pingi peal natukene jahtunud, aga see ei pruugi midagi tähendada ja ka Toomas Raadik on siis väljakule tagasi tulnud, temal 3 viga. Jaa, see on vähe nüüd nii jala. Vujovitš välja Raadikule ja Raadik astub seal paar sammu lähemale, paneb mööda, aga pall käis rõngas ehk uus rünnakuaeg läks jooksma. Olmre paneb katte tagant päris keerulise viske. Ja kellele pall läheb Kalev Cramole? Tundus, et Vujovitš oli vist siis viimane mees, kes seal näppudega pihta läks või oli seal Raadik. Aga Kalev Cramo on nüüd päris pikalt kuival olnud ja vajaks hädasti punkte. -9 on ees. Nii, ja tegi seal hea pausi Aarper, aga jätku ei tulnud ja 3 tagant Keedus ja võtke välja. Omadele, jaa, omadele. No. Tundub, et Keedusel vist, kui tahaks nüüd minna kraadi tõstma TTÜ ridadesse või TTÜ Tallinna Tehnikaülikooli, siis seal tuletatakse seda mängu meelde talle hiljem. Aga Hakenberg vastab ka 3 ja paneb päris kaugelt 8 meetri pealt. Mehed on tulnud mängule hea feelinguga. Tollefsen saab korvi alt palli sisse. No vaata, eks Kalev Cramost tulevad kõik ju proovime ja võitma. See on nii, see annab nüüd lisamotivatsiooni. Jah, ikkagi Eesti meister, eks? Just. No ja mängime suure mängija vahe ka ja see on nagu ennast hea proovile panna, mis mina olen. Väga õieti teevad poisid. Pajumets just. Ja lükkab sealt Soku minema ja antakse siis Sokule mõista ka, et liiga kerge kukkumine. Ja ma saan aru siin, nii palju kui kuulda on, et 2 korda võtsin löögi vastu, 3. kord enam ei suutnud. Aga kohtunik see jutt väga ei morjendanud. Kalev Cramo tuleb. Sokk. Ma usun, et Sten Timmul on ka nüüd pulss üles saetud ja hakkab siin tõestama, aga praegu vale sööt või õigemini Olmre saab siin näpud vahele. Aga Keedus päästab! Keedus päästab! Seda teeb Erik hästi, läheb heasse rütmi ründajaga ja näeme, kuigi hästi ka siin tegelikult Olmre nagu üritas kehasse mängida ja Keedust ikkagi üle trumbata ei õnnestunud. Suurepärane kaitsetöö Erik Keeduselt. Ja ei saa ju otseselt öelda, et midagi ka Olmre valesti oleks teinud. Ei. Aga aeg on siis maha võetud. Selle veerandaja reklaam on meil näidatud ja saame siis pilgu visata jällegi statistikale. Meeskonnad on teinud vähe pallikaotusi. Kalev Cramol 2 ja TTÜ meeskonnal 3. Jaa, see on hea näite. Et selles osas ei ole midagi ette heita ja TTÜ meeskonnale vist üldse on praeguses seisus midagi keeruline ette heita. Et me ei tahakski ette heita, aga et asjad on tegelikult ju sujunud. Jaa, ei no üldse me praegu on nagu, no ma olen eemalt jälginud seda niisugust meeleolu ja mehed hästi treenivad ja noored mehed küll arenevad, ei ole midagi. No kõik mehed enam nii noored ei olegi. No jaa, see on võib-olla jah, ega see noor ja noor, kui sa võtad seal jah, kes praegu see Real Madridi poiss on see 17, eks, Doncic. Ja teeb mänge. Ja teebki mänge, jah, konkreetselt, jaa. Aga eks sellised 17-aastased kohe meeste vahel niimoodi mängima hakkavad tegelased on ikkagi haruldused. Haruldused muidugi. 5 minutit jääb veel esimest poolaega minna ja 42-35 punastes särkides TTÜ meeskond juhib. Ja nüüd siis läheb viga Olmrele. See on temale teine määruste rikkumine. Raadikul 3, Olmrel 2, Viilupil 2 ja teiselt poolt on 2 veaga Simmons. Aga ma ei tea nüüd, kui palju läheb Kalev Cramo mängijatel, eriti legionäridel pulss üles, kui tuleb kokku minna TTÜ meeskonnaga. Et siin võib ka täna olla selle mängu võtti, et kui siin mõnel
siis sealt ei pruugi miskit ilusat tulla. Hetkel Harper paneb aga 3. Nii see võib olla. Igaks mängus peab valmistuma enam. Mängu käigus häälestada ümber on eriti raske. Aga kaugelt on mõlemad meeskonnad täna tõesti suurepäraselt visanud. Kalev Cramol siis 10-6 ehk 60% jätkuvalt ja Erik Keedusel siis 4-4. Ja teiselt poolt 12-7 on sisse pannud 3 TTÜ mängija. Olmre. Ja suudab Tollefseni ikkagi nii palju sõlma ajada, et saab jällegi väga korralikult viskele. Mis tähendab kehab ette enne viskele minekut. Veidemann, Tollefsen, Keedus ja Keedus annab tuld ja paneb, ei ole robot, paneb mööda vahest. Järvelainen. Sealt antakse nüüd abi ka natukene, aga ikkagi tahab ise lõpuni minna, saab upitada sealt veel Pajumets, aga pall korvi ei kuku. Ja viga Veidemanni vastu. Aga mängus on pinget ja ei ole niisama aasta eelviimasel päeval tuldud siia palli veeretama. Et eriliselt siis jah, ma ikkagi toonitaks, et TTÜ meeskond tahab seda mängu täna siin kätte saada ja küll see oleks magus turniiritabelit arvestades. Jaa, see oleks eriti magus. Ainult, et pikk maa on minna. Väga pikk maa. Jah. Veidemanilt vabavise läheb. Ei ole tegemas kõige säravamat hooaega, pidades silmas siis just klubi hooaega, et koondist, Eesti koondist suvel-sügisel vedas päris kenasti. Aga sel aastal siin vaatad, et kas oli viimane VTB liiga mäng, sai platsile vähem kui 10 minutiks. Raadik annab palli välja. Pajumets. Ja Olmre võtab viske ja paneb nurgast 3 sisse ka. Väga enesekindlalt ikkagi mängib. Ja 13 punkti juba Olmre arvel. Aga vastus on ka Kalev Cramol olemas. Kui Sten teeb nüüd tööd oma füüsika kallal, siis tast tuleb päris kõva mängumees. Ja jälle meeste vahetus seal. Ja nüüd üritatakse palli anda Raadikule, Harper selja taga. Mööda ei õnnestu mängida. Ja selja taha. Viskab selja taha laua põrkest, aga täna päev tundis, kus see korv on ja sellest piisas. Piisab. Ja Risto Puur on ka esimest korda vist väljakule tulnud, näen ma õigesti sealt. Ei ole, vabandust, ei ole. See on ikkagi Sander Viilup jällegi, jah seal. Ja 2+1 Veidemanilt. No Veidemann on ka õigel hetkel ärganud Kalev Cramo jaoks. Praegu üritab vedada ja need rünnakud on ka vilja kandnud. Ja Veidemanni arvel, kes siis täna tuli ka pingilt, alustas mitte algkoosseisus, on 8 punkti nüüd. Järvelainen. Kiirus ülesse ja kui lihtne korv. Keegi ei valvanud Rain Koorti korvi all. See on see, vaata kui mängija läheb palliga sisse, siis see on nagu kõik, see vaade läheb temale ja kui leiad vaba mehe, oled tubli poiss. Ja nii täpselt juhtus, Järvelainen leidis vaba mehe. Harper paneb 3 mööda ja kindlasti ei saa ainult 3 peale Kalev Cramo loota, et see ei oleks täna edutoov lahed. Olmre kaotab palli, Keedus annab ette kiiresse ja lõpetab Veidemann, aga siin ütleme siis nii, et suure töö tegi ära jällegi Keedus. Võttis palli ära, jah. Ja, sokk seljas. Ehk siis viga siit nüüd kaitsvale meeskonnale. 1.39 mängida ja seis 51-47. Mõlemad meeskonnad lähevad 100 punkti graafikus. Jaa. See on niisugune sobiv mäng vana aasta lõpuks. Ja, absoluutselt. Mitte ainult vana aasta lõpuks, vaid siin võiks uuel aastal sama hooga jätkata.
hästi keeras tegelikult Vujovic praegu siin otsajoone poole, aga pani viske mööda lihtsalt. Keedus ei kiirustanud, mängitakse pikemalt. Veidemann otsib kehakontakti ja lõpuks leiab hästi ka Tollefseni. Hea töö Veidemannilt. Veidemanni saa lasta kuhu kohta? Vasakule. Just nimelt. Aga mõnede mängijatega niimoodi, et sa arvad, et ei saa ja ei tohi ja ei või, aga ta ikka läheb sinna. No jaa, ta teeb selle eeltöö nii hästi ära. Teetüült vise mööda, Keedus ja jälle sees ja jälle kolmene. Keedus kaugelt 6-5. Kuidas te sellise mehe ära lasite Teetüüst? Aga mille ja kinni hoida? Meil pole vahendeid. No ma ei tea, pakkunud tasuta doktorikraadi või midagi. No jah. No tubli poiss las areneb. Saab häid mänge, VTP mänge ja loodame, et tuleb veel kõva mängumees. Just, ja Eerikul on ka tegelikult ju uus impulss jälle olemas, et sel aastal sai siis ju isaks, et küll see annab jälle sellise uue hingamise. No jaa, või võtame ära veel, kui hakkab olema ööse lapse vahil, siis on see kõva töö. Ei ole hullu midagi, küll õpib ka mähkude vahetamise ära ja pole see nii keeruline ühtegi. Meil aga veel korra aeg maha, 34,2 sekundit jääb esimest poolaega mängida ja Kalev Cramo on siis punktiga mööda pääsenud, 52-51. No kui Erik nii viskab, siis ei ole ime ju. Ja Keedus on mõistagi ka üle platsi mees hetkel. 15 punkti, ega tal ei olegi mõtet lähemale minna, et kõik lähemad visked, mis ta on teinud, on mööda pannud, ainult 300 tagant läheb sisse. No miks sa lähed lähemale, kui 300 viska aitab küll? Veidemanilt 10, Tollefsenilt 10, Harper 9, päris ühtlaselt on siin Kalev Cramo nelik visanud, teiselt poolt ka tegelikult 13, Tolmre 10, Raadik 9, Akenberg ka on sellised rünnakuliidrid olemas. Võrdne mäng, esimesel poolel võrdne mäng. Mina arvan, et seda mängu jätkub siia vähemalt kuni 32 minutiks, siis võib hakata näpenema, ma tahan. Kas Saino oma peatreeneri oleku aegades TTÜ meeskonnaga ega vist ei õnnestunud Kalev Cramot hammustada? Ei õnnestunud, aga ole mängid võrdselt nii 35 minutit. Ta lõpuks ikka ei jõua, need välismaad on ikka profid ja nemad lähevad pärast treeningut puhka ja meie mees läheb kooli. No keegi peab koolis ka käima. No just. Ei, tublid poisid on, kes sportivad ja õppivad, need on tublid noored. Müts maha nende eest. Harper. Mina arvan, et see ongi Tartu korvpalli praegu üks suur probleem, et neil ei ole üliõpilasi võistkonnas. Mitte ühtegi. Ja ma usun, nad nüüd praegu tegid märkmeid, et tuleb hakata tooma. Tuleb hakata võtma uusi tudengeid. Pall jääb Kalev Cramo meeskonnale, ehk siis teine vabavise Harperil mööda ja sealt pall uuesti Kalev Cramole. Ja vahe on siis 2 punkti. Hästi antud Harperit Tollefsenile ja Kalev Cramo on saanud nüüd teise veerandaja lõpus ikkagi ennast mängima. Ja, no. Nii et 9-punktilisest kaotusseisust, mis oli veerandaja keskel, on välja tuldud ja juhitakse 4-ga ja oli suurepärane sööt Vujovicilt, aga Järveläinen ei lahendanud seda ära ja 55-51 sellise tulemusega esimene poolaeg lõpebki. Jah, 100 punkti piiris lähme. Ja tuleb siis tunnistada, et TTÜ meeskonna jaoks vist õigel hetkel tuli see pikk paus. Hakkas käest ära minema. Nii see on. Nii, ja meie ka siis teeme siit pikema pausi, oleme tagasi, algab teine poolek. What do you want from me? Your past. We need you to relive the life of your ancestors. An assassin. That felt real. It was. Assassin's Creed.
anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Utilitas, Eesti korvpallikoondise peasponsor. Olivett, kõik on võimalik. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Homsed tegijad tulevad G4S noorteliigast. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Homsed tegijad tulevad G4S noorteliigast. Eesti rahvusmeeskonna varustuse tarnib ja trükib aktsiaselts FIFA. Kellel jõulude ajal kingitustega napib, siis järgneva 2 minutiga võib saada lohutust. Jõuluroogade vahel üks korralik top 5 edetabel, kus koos korvpallikarikavõistluste Final Fouri Alexela meistriliiga 2 viimase nädala parimad esitused. Kohale number 5 on end kõva kaitsetööga pressinud Janar Jõesaar. Karikafinaalis tundis Tartu Ülikooli ääremängija kohalolekut kõige valusamalt Vitali Ljutic, kes suruti ühel hetkel vastaste korvi all päris põrandasse. Edetabeli 4. mees on Pärnu Sadama patrull Reinar Hallik, keda võiks hakata hellitavalt kutsuma ka kommionuks. Hallik jagas karikavõistluste poolfinaalis sellised konfekid kätte Norman Cabinile, et anna olla. Naturaalset talenti jäätise söömisega tuksi ei keera. Vahelduseks ka üks liigamäng. PC Kalev Cramo tandem Gregor Arbet, Cedric Simmons pakkus kohtumises Tartu Ülikool Kaleviga sedavõrd võimsa pick and rolli, et nädala edetabelis hõivati 3. positsioon. Endine Olümpiakose mees pani mängleva kergusega postrile Reimo Tamme. Ilusa plakati saab pühade ajal kodus seinale riputada ka Kaido Saks. Simmonsi asemel on teiseks osapooleks Janar Talts, kelle pealtpanekut hinnati edetabelis 2. koha vääriliseks. Kohe näha, et Tartu Ülikooli raudvaral on põlveoperatsioonil edukalt käidud ning rõngas ei tundugi enam kättesaamatus kõrguses. Aasta viimase top 5 edetabeli löövad lukku Kalev Cramo mängumehed Demonte Harper, Cedric Simmons. Nende poolt pakutud 2 Alejuub pealtpanekut karikafinaalis Tartuga olid vaatamisväärsused omaette. Vähem jõulupraadi ja rohkem trenni võiks kõlada deviis neile, kes soovivad saada sama osavaks ja kõrgelennuliseks kui Kalevi legionärid. Nii, kotkad, nüüd on lugu nii, et uuest veerandist tuleb teil uus õpetaja. Et mina lähen koolist ära. Nii te olete sooja natuke teinud, teeme veel ja siis teeme saaliokit natuke ja harjutusi. Nii, Markus on esimene, pikk joon on harjutus, lühikese kõnnime, pikk on harjutus. Nähtav vaatepilt on olnud korvpallikohtuniku Rain Peerandi argipäev pikka aega. Juba 10 aastat on ta pidanud õpetaja ametit Tallinna külje all asuvas Loo koolis, andnud kehaliskasvatuse tunde ning täitnud klassijuhataja kohuseid. Kuid olude sunnil seisab lähiajal ees koolipere heitmine. Vilemehe ametist ehk algsest hobist on saanud sedavõrd tiheda ajagraafikuga ettevõtmine, et kooliõpetaja töö on jäänud ilmselgelt kannataja rolli. Ütleme nii, et hobi on see kohtuniku amet, et kuna see hobi on nüüd hakanud vaikselt nagu põhitööd segama, siis et mingis eluetapis tuleb mingid muutused teha, valikud teha, et hoida seda taset ja keskendudagi ikkagi praegu ma üritan keskenduda nagu vilekarjäärile nii palju kui võimalik.
32-aastane Rain Peerandi, kes alustas Tartus korvpalli mängimist koos Marek Toronini ja Heiko Rannulaga ning võitles noorte klassides näiteks Gregor Arbeti, Janar Taltsi, Tanel Sokku ja Kristo Saage vastu, jõudis tippu mitte mängija, vaid kohtunikuna. 2 hooaega isegi Tartu Ülikool Rocki esindusmeeskonda kuulunud Peerandi vilistas detsembri 1. päeval Euroliiga kohtumist kaasani uniks Milano Emporio Armani. See on kõrgeim tase, mis Euroopas võtta. Unistuste maale jõudmiseks kulus Peerandil umbes täpselt 10 aastat sihikindlat tööd. Kui ma juba Tartus seal Rocki pingi peal istusin nii-öelda seal pingi otsa peal, et siis ma juba sel ajal vilistasin noortemänge ja eks ma mingi aeg tunnetasin ära, et mängijat minust ei saa, et on ka teine viis mängust osa võtta, on nagu kohtunikuna olla ja eks selle nimel on nagu tööd tehtud, et algul oli eesmärk Eesti meistriliigasse saada, siis sinna meistriliiga tipule lähemale, siis FIBasse ja eks kunagi oli ka see unistus Euroliiga, et mis tundus ka selles suhtes algul nagu võimatu, et Eestis nagu, et sellisest väiksest korvpalliriigist, et mida muus Euroopas nagu eriti ei võeta korvpalliriigina, et keeruline saada sinna seltskonda. Nüüd, kui uks tippseltskonna on lahti murtud, tahab Peerandi kuuma anda nii kaua kui võimalik. Eesmärk on vilemehena välja jõuda maailmameistrivõistlustele ja olümpiamängudele, kas just finaalmänge vilistama, aga igal juhul seal ametis olla. Et see on selline huvitav elustiil, et kus kohtad uusi sõpru, näed maailma, saad kõrges korvpallis osaleda, et 18 aastat on veel ees, et on nii FIBas, aga Euroliiga ütles see aasta, et neil nagu vanusepiirangut ei ole, et kui hästi teed tööd, hoiad ennast füüsiliselt vormis, siis on kõik võimalik, et siin see aasta nii mõnigi mees, kes sai 50 täis, jätkavad Euroliigas, et kõik on endas kinni. Kui kõrvalt vaadates võib jääda mulje, et tippkohtunikuks kasvamine on Rain Peerandi jaoks olnud sama lihtne kui jalutuskäik Aasal, siis nii see kahtlemata pole. Temalgi on ette tulnud tagasilööke ja kõhklusi, kuid positiivse ellusuhtumise ja visatööga on ta keerulistest olukordadest üle saanud. Eks ikka on selliseid raskemaid mänge, mis peale mängu tunned, et oli mul vaja siia tulla või mis on sellised emotsionaalselt kurnavamad ja on mõnes mängus mingi selline võib-olla olukord, mis ei ole võib-olla kõige paremini lahendatud, aga läheb paar päeva mööda ja on kõik jälle hästi ja läheb jälle edasi. Peerandit saadab tõenäoliselt vilemehe karjääri lõpuni 2010. aasta karikavõistluste finaalturniiri Rätiku intsident Valmo Kriisaga. Suhteliselt noor ja kogenematu kohtunik andis Kriisale 2 tehnilist viga ning saatis vanameistri platsilt ära. Lahkudes viskas Kriisa Peerandit Rätikuga ja kohtunik lennutas selle mängija suunas tagasi. Selline reaktsioon ja käitumine tõi Peerandile 2 nädala pikkuse vilistamise keelu. Takkajärgi ikka võib-olla oleks ise pidanud targemalt käituma, võtnud Valmo visatud käte Rätiku ilusti kokku pakkinud ja pannud kõrvale või viinud treeneri pingile, et palun, siin on teie võistkonna Rätik ja et eks see oli ka selline emotsionaalne purse, et eks see on loomulik käitumine inimeselt, kui sind rünnatakse, et sa kuidagi proovid ennast kaitsta ja vastu, ilusta ei olnud niimoodi Rätik tagasi visata, et aga õppetund eluks ja eks igast veast annab õppida. Vigade tunnistamine ja vigadest õppimine on kohtuniku ameti juures üks ütlematu oluline komponent, mis muud kui Euroliiga vilemehele tuult tiibadesse ja edu valitud teel. What do you want from me? Your past. We need you to relive the life of your ancestors. An assassin. That felt real. It was. Assassin's Creed. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Utilitas, Eesti korvpallikoondise peasponsor. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Eesti rahvusmeeskonna varustuse tarnib ja trükib aktsiaselts FIFA. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Olivett, kõik on võimalik.
Eesti eest. Võidu eest. Sõidu eest. Toyota on Eesti korvpalli eest väljas. Toyota. Always a better way. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Tere, mina olen Anni Arro ja mulle meeldib teha Itaalia toite, kuid alati eelistan ma kodumaist tooraine. Tartu Milli pasta on tehtud parimast turumlisujahust ja on vähemalt sama hea kui Itaalia oma. Pidage meeles, pasta olgu alati al dente. Et pasta olgu alati al dente. Tere õhtust veel kord aasta eelviimasel päeval. Alexela korvpalli meistriliiga otseülekanne Jüri spordihoonest ja esimesel poolel Kalev Cramo meeskond, kes on täna külalismeeskond, juhib Tallinna Tehnikaülikooli vastu 55-51. Esimene poolaeg möödus päris põnevalt ja nii nagu seis ütleb ka korvide rohkelt ja mäng on olnud päris hea kvaliteediga, aga kuna see kohtumine täna on Jüris ja minu kõrval istub Heino Lill, siis Heino, meenutame natukene neid aegu, kui tegelikult Jüri basket, selline meeskond mängis Eesti meistriliigas, see oli hooaeg meil 99-2000. Ja. Aga need mängud toona ei toimunud veel ikkagi siin Jüris Tallinna külje all, vaid teie mängud oli Kalevi spordihallis, eks? Ja. No mina olin siin vähe tegema, aga see oli mul venna klubi ja tema hakkas siin noorte korvpalli arendama ja arendas pikalt. Aga no sel aeg oli siin see, ütleme, see regioon oli nii-öelda välja ehitamata, vähe oli tööstusi ja lihtsalt, et tal läks üksi seda kõik ülamidad üle jõu käivaks. See oli ikkagi 15 aastat tagasi, isegi 16 aastat tagasi, eks? Ja, aga ütleme nagu Jüris korvpalli alus sai pandud tema poolt, jah. Ja sellel klubil oli siis ikkagi selline legendaarne treeneri tandem Jaak Lipso, Heino Lill, mida me ei pruugi Eesti liigas enam kunagi näha. No ega me Jaaguga, ma olin sel ajal veel Soomes ka, aga nagu seda Jaak ja Arvo seda rohkem vedasid kahekesi ja aga no mõte oli hea ja mõttest on kasvanud suur asi nüüd, et siin on suur spordikool, eks ole, ja kui 100 noort on, mina arvan nii, et igas Eesti kolkas on antekaid poisse, on nüüd vaja üles leida neil. Nad pole kuskile kadunud. Ja vaadates täna ka seda telepilti, mis siit Delfi TV vahendusel kätte tuleb, siis seesama saal siin tundub väga korraliku kvaliteediga, et valgust on selline mõnus, värske, hea aura, et kõik on olemas tegelikult, miks mitte siin mängida suurt korvpalli üsna tihti. Just sa ütlesid hea sõna, aura. Ma arvan, et kõige parem Eesti korvpalli jaoks aura on olnud kunagine Epavõivla. Seal oli võrrata aura. Ma ei tea, kas sellest oli kirikust tehtud või mis oli see tõukeks, tal oli võrrata aura. Aga siin ei ole head tingimused, siin on praegu meeldiv saal, siin on kõrval on hea ujula, siin on jõusaal, siin on kõik olemas. Noored, tulge ja sportiga ainult. Nii, ja need mehed, kes väljakule tulevad, võiks siis anda ju innustust noorematele, et vaatame, mis siin teisel poole nüüd juhtuma hakkab. Ma usun, et kaitsemängule vast pannakse vähe rohkem rõhku. No ma arvan, ega ta ei saa 100 punkti piirisse minna see mäng ja mida ma ütlen veel, eks ole, mida oleks vaja, et oleks siiski meil areneksid meil oma ässad. Vaat noorele poisile on vaja hea, et olid need Jordanid ja kõik muud tänapäeva ässad, eks ole, aga on vaja oma rahvusest omad ässad, see on need ülesanne praegu. Kui meil on praegu, me Heino siin rääkisime Leedu korvpalli võrdlusest, et meil on siin kaks sellist lootust lombi taga, Maik Kalev Kotsar ja Rauno Nurger, siis sa rääkisid, et leedulasi läheb siin ookeani taha ülikoolidesse igal aastal pea 60. Jah, aga igal aastal, mis on nüüd olnud selle iseseisvusaeg lõpupoole, igal aastal circa 60, eks ole, ja kõige huvitav on see, et vaata, kui vähesed pääsevad seal Leedu koondusse.
jah, ega ei ole lihtne läbi tulla sealt. Ei ole. Aga meil on siis teine poolaeg alanud ning TTÜ meeskonna rünnak hetkel. Olmre, Koort, Akenberg, Raadik ja Järveläinen. Selline viisik väljakul. Vise mööda, aga laua saab Raadik. Ja Olmre läheb siit korvi alla välja ja Simmons justkui mängiks loogiliselt seda mängu lihtsalt edasi. 2 vabaviset tuleb siit. Et TTÜ mängijad näitasid, et korv võiks ju lugeda. Sa vaata, hästi praegu läks Olmre. Hästi tootab ära selle kaitse eksimise. Ta ei tee oma jõu peale, vaid ta teeb kaitse vea peale mängib. Ei ta läinud kiirelt, aga õigel ajal 2 pika sammugi oligi tehtud asi. Ja Kalev Cramol siis väljakul Keedus, Harper, Torbek, Veidemann ja Simmons. Ja Veidemann on edutatud siis algkoosseisu. Kohtumist alustas ta varumeeste pingilt. Aga teise veeranda ja teises pooles oli Veidemann väga nähtav. Ja vahe on 2 punkti vaid siis 55-53. Ja nüüd on küsimus, et kumb siis täna lõpuni parema protsendiga viskab. Esimesel poolajal protsendid korralikud mõlemal meeskonnal, 55 Kalevil ja 50 TTÜ-l. No eriti korralikud. Ja Simmons läheb nüüd omakorda vabaviskejoonele. Mees, kes siis oli sisuliselt 2 hooaega kõrval põlvevigastuse tõttu, siin saab võimaluse jällegi näidata ennast ja eks Kalev Cramos on neid pikki tulnud ja läinud selles plaanis, et tulevad, töötavad ennast üles ja siis lihtsalt võetakse rahajõuga võetakse ära. Midagi teha ei ole, jah. Turuseadus. No nii on, jah. 2-1 Simmonsil vabaviskejoonelt ja TTÜ saab minna. Aga ei ole kordagi jäänud tänases kohtumises veel sellist muljet, et üks pool oleks nüüd hirmsat moodi üle. Et TTÜ on suutnud kui võrdne võrdsega mängida Kalev Cramoga. Ja hästi pöörab Raadik seal ja mängib Harperi olukorrast välja. Väga hea tehniline sooritus. Ja tundub, et Rait Käbin on ka korralikult hoogu sattunud, et vist on tunda mingit lõhna, et see mäng võiks kuidagi äkki isegi ära tulla. Aga Simmons korvi all näitab jõudu. Alar Varrak on suhteliselt rahulik veel teisel pool olnud. Koort. Ja ka jäetakse talle viskeruumi ja Koort ka ei küsi. TTÜ läheb maa alasse paistab. 57-58. Hetkel veel ei olda vist maa alas. On. Ja Harper saab ikkagi korralikult kohe viskele ja see on natukene riskibisnes, arvestades tänaseid protsente. Et siin mõlemalt poolt ikkagi on mehi päris palju, kes on viskekindluse leidnud. Olmre hästi jätab Raadikule palli ja jälle sees ja ei anta hingaldmisruumi väga Kalev Cramole. Ja seisab maa alas praegu, jaa. Simmons toob nüüd välja. Keedus, kas tuleb 6, tabab 3? Ei tule veel. 7-5 kaugelt Keedusel. Raadik toob palli uuesti välja. Ja see oli liiga läbinähtav sööt ja tegelikult oli selle sööduga ka ammu hiljaks jäädud. Ja paneb mööda korvi alt Keedus, aga Simmons oli olemas. Et Keedus peab täna viskama ainult kaugemalt. Lähedalt või lähemalt viskad 3-0. 3,5 minutit mängitud ka kolmandat veerandaega, see aeg läheb päris kiirelt ja on olnud põnev vastasseis seni. Järveläinen, pikkus ülekaal, paneb mööda, aga ise saab laua ja kas nüüd ei olnud langev pall? Oli langev pall. See oli päris huvitav, kas tõesti ei olnud langev pall? Ja korvi all oli Jaare Halliko. Nii, vaatame veel korra. Esimene vise, siin ei olnud küsimust. Läks mööda ja nüüd
Ei olnud. Ja vist tõesti ei olnud. Ei olnud. Nii et õige töö kohtunikelt ja meie läheme siit siis hetkelisele pausile. Muidugi vaata, alumine kohtunik seda palli ei näe ka, teadab näge välja kohtunik. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Utilitas, Eesti korvpallikoondise peasponsor. Ja ütleme nii, et ega siin saalis olles ei ole ka vaheaegadel vähem põnevam kui mängu ajal. Ei ole. Kui võtta need TTÜ-tüdrukud, kes tantsivad, see on ka nüüd, läks lahti see töö 10 aastat tagasi. Esimesed tantsijad olid meil loodusmatti õppivad tüdrukud, mis oli täitsa arukordne, eks ole. Ja vaata, kuhu jõutud on, eks? Nüüd on täitsa tehas, nüüd on juba tehas. Nii, Kalev Cramo tuleb ja Vujovic blokeerib mitte peale viske, aga üritas, tundub sealt Harper sööta Simmonsile. Ale ubiks, jah. Jah, aga see sööt läbi ei läinud. Ja see on ka jälle selline hea näide kaitsemängust, et kui toimub vahetus, siis ei tohi see väiksem või suurem mees enam vabalt sööta saada, et seal tuleb see pall, maksku, mis maksab. Survestada, jah. Kui sa võimaldad liiga lihtsalt söötu anda, siis sealt tuleb karistus. Ja jälle Simmons blokeerimata. Hästi läks Raadik tegelikult appi sinna ja oli hädas Veidemann, aga... Nii on see probleem, jah. Lähed paikama omale vabast. Nii et Simmons on päris kõvasti demonstreerinud siin 3. veerandal nüüd, et temaga nalja ei ole. Vujovic, selja taga on Torbek, oluliselt lühem mees, söödab ja annab Olmrele, aga Olmre paneb mööda, viga lauavõitluses vist Veidemannile, mulle tundub. Hoiab kinni. Esimese poole statistikast me väga palju ei rääkinud, 50% vaid, aga laud oli Kalev Cramole 17-15 ja palli kaotused ka 3 ja 4, nii et selles plaanis ka väga kvaliteetne mäng. Siin tuleb nüüd üks palli kaotus juurde, aga Harper üritas Pajumetsast palli auti lükata, aga hästi tuli sealt TTÜ mängi eest ära. Aga Kalev Cramo nüüd vist avaldab ikkagi vähe rohkem survet kaitses ja viga läheb Torbekule. Ja ei ole TTÜ-l väga mugav viskele minna siit. TTÜ mängijatel. Ja tuleb vahetus, Olmre võetakse siis korra ära. Esimesel poolel Olmre mängis 19 minutit 14 sekundit. Ja nüüd Olmre probleem ongi see, et kui ta tahab minna edasi, et ta peaks kõvasti tegema vaeva enda füüsika kallal. Kõik on olemas. Pea olemas, mängu lugemine olemas. Tatoveeringud olemas, hea viskikäsi olemas, kõik olemas. Ja Raadik paneb vabavisket sisse, üks parimaid vabaviskajaid Eesti liigas ja kui me veel korra tuleme selle Kaasani universiaadi juurde tagasi, siis kui ma ei eksi, siis vabavisete tabavus oli tal umbes niimoodi seal, et 30-29 või midagi sellist. Ja Heino Lill on jätnud siis väljakutse järgnevatele universiaadikoondistele. 2013. aasta 7. koht ootab üle tegemist, aga Simmonsile antakse hästi kätte ja see masinavärk töötab. Harperilt hea sööt korvi lähistele muidugi. Ja väike vahe on siis sees, 5 punkti, 67-62. Ja jälle sees. Ja Raadik paneb ja nüüd tuuakse Tollefsen mängu pikkust juurde, et kas saate selle Raadiku ükskord kinni või ei saa?
Ei saa. Ma arvan, et kui ta ennast nüüd leiaks ja saaks kindluse kätte, tal on ikka lähemalt Eesti meister ja nüüd on ikka suur potentsiaal olemas veel. Ja Veidemann teeb jooksu. Sai küll lauast ise palli kätte, aga seal olid punasärgid takjana küljes ja läks jooksu peale see asi lõpuks. Mõistagi mitte tahtlikult, aga nii kukkus välja lihtsalt. Pajumets ja Viilup jälle siis ikkagi Rait Käbi paneb 2 väga noort mängumeest korraga sisse. Aga Olmre ei saa ka kaua kohata, läheb ka kohe tagasi põllule. Ja päris ulmelise viske laseb teele nüüd Akenberg, aga see on jälle see sama, et ka mööda läinud vise võib olla hea vise, sest sealt saad rünnakut jätkata ja nüüd tehakse Vujovicile viga. Ja anna see pall teele ära, jätta seda enda kätte ja kui põrkab rõnga pihta, siis sealt võib kõik asi jätkuda. Kõik võib juhtuda sealt. Nii et Akenberg tuleb ära ja tema asemel läheb siis väljakule Olmre tagasi. Aga on TTÜ tänase mängu põnevaks teinud ja mida veel tahta. Hea maiuspala siia aasta lõppu. Vujovic. Pajumets tahab palli saada ja mänguvahend on tema käes. Ljutic seisab seal vastas. Läheb välja, hea sööd ja Viilupit vise mööda. Aga Vujovic saab jälle lauapalli. Seal varsti tuleb minna väljakule Alar Varrakul ja tunnistama minna seda serblast. Juukseid on piisavalt palju hea kinni võtta. Vabaviske joonele läheb. Tubli poiss, aitas kõvasti lauas praegu. Nii, näeme seda olukorda veel. Simonsit muidugi võimas blokeering siin Pajumetsale ja Harper kukub siis otsa lõpuks Vujovicile. Jälle Serbia korvpallikool, lauavõitlus. Kusjuures nii palju kui ma olen aru saanud, siis Vujovic serblas on mänginud mingid madalamaid liigasid, et ega ta seal korralikult vist pildil pole olnud, aga ABC on olemas, nii nagu sa Heino rääkisid. Kui ta oleks olnud suuremas pildis, ta ei oleks siin praegu. Aga tal on ABC olemas, jah. No ta oleks võinud olla, kui ta oleks mõne ühiselamu maha müünud ja siis... Just, aga seda vist rektor ei tee, uus rektor ka. Jääb mõneks teiseks korraks. Ja vahe vaid 1. Ja tänases mängus võib veel kõike juhtuda. 13 minutit, 20 sekundit normaalaega mängida. Aga Simons on kõvasti Jasin ennast leidnud 3. veerandajal ja Vujovici viga. Täpselt nii oli. Ja Simons, mis meil siin esimesel poolel üldse teinud oli? Korra vaatame üle. Simons oli 0 peal. 0 punkti ja 1 lauapall. Tundub, et mehega on natukene kurjustatud riietusruumis. Paistab. Ja nüüd on tema arvel 9 punkti ja 4 lauapalli. Ja oleme näinud siin ka viskeblokeeringuid mitmeid. Et ähvardati vist uueks aastaks koju saata. Nad tahavad kõik minna sinna. Nii, antakse veel üks vise. Keegi varem alas sees. Kohtunikud siis ka veel korra. Aare Halliko, Mihkel Männiste ja Alex Talisainen. Jüri Belov komissar. Ja Simons nüüd selle võimaluse kasutab ära. Tuleb siis 2-2 tema arvele. Sten Sokk ka esimest korda väljakul teisel poolajal. Ja Kalev Cramo on 3 peal. Olmre hästi nüüd pääses seal. Raske minema. Ja väga raske. Ise tegi endale selle viske raskeks. Miskipärast kõhkleb, kui seal distants on korvile 2-3 meetrit, et siis väga lihtsalt Vujovic ikkagi seda viset ei võta. Ja nüüd on võimalus TTÜ-l jälle juhtima minna. Aga enne viset Ivar mõelda ei tohi, eks ole ju? Ja, ei võib mõelda, aga siis reeglina ei lähe see pall sinna, kuhu tahaks. Just. Viilup, Vujovic, 5 sekundit rünnaku aega vaid. Ja teeb siin mõned
kiiremad liigutused, paneb mööda, aga saab ise, ei saa siiski. Tundus, et saab ise lauapalli. Sokk hästi mängib lahti Harperil, aga Harper ise ei viska ja Ljutić ka ei viska nurgast. Nii et Kalev Cramo mehed on otsustanud mängu rahustada. Ja Harper paneb mööda. Ja Järvelainen lauas. Ta noolis sööta Simonsile, aga nägi, et ei tulnud, siis tegi üldse. Eks kogu aeg ei saa ka ühte ja sama mängida. Eks see läheb ka liiga läbinähtavaks ja nüüd toimus seal mängijate vahetus ja ei hakka alla mängima üldse, vaid paneb Olmre hoopis Simonsi vastu kolmese. Ja Olmre on siis viimased 2 hooaega olnud Kalev Cramo juures ja teda see särk väga ei ehmata. Ei ehmata, vastupidi, tal tekkis seal mängu nälgi, eks ole ju. No, läheb paremale, jah. Ja Vujovic jälle laseb Simons endast mööda ja siis hakkab tagant torkima. Ja mis meil vigadega on? Ahaa, me oleme siin selle Lahteri natukene unarusse jätnud. Raadikul muide 4 viga. Toomas Raadikul siis, jah. 3 viga Olmrel ja 3 viga Järveläinenil. Ülejäänud meestel vähem TTÜ poolelt ja Kalev Cramol siis vaid Martin Torbekil on 3 viga. Simons. Nüüd peaks leidma kuskil Simonsile abi kuskilt. Mängivad tema peale ja üksi hakkama ei saa. Ja Simons nüüd siis 12 punkti ja tuleb 13. punkt ka. Ja kõik need punktid on visatud 3. veerandajal. Vaata, mis teeb üks suur vaheaeg. Ja, või üks selline ilus kõne. Vürtsikas. Ilus, aga seal välja ei tule kuidagi. 71 tasa. Järvelainen. Ja selles kohtumises jääb kõik 4. veerandaja otsustada. Vägisi. Sealt on võimalus see pall ikkagi välja anda. Peab andma. 3 meest on peal, 2 on vaba ju. Nii. Ljutić ei võta viset ja sammub hästi korvi alla. Ja TTÜ peatreener Rait Käbin väljendab siin rahulolematust selgelt. Et rünnak läks untsu ja siis kaitse ka kohe otsa. Akenberg. Nii, Vujovic küsib palli ja saab, aga sealt tuleb nüüd abi. 2 meest on peal, kuskil peab vaba olema. Kas jõudis visata või ei jõudnud? Mida nüüd kohtunikud otsustavad? Tundub, et jääb lugemata vist. Nii. Mida kohtunikud otsustavad? Vaatame televiisorist vaatavad. Võiks ju vaadata, põhimõtteliselt meil vist on võimalus olemas. Nii. Vaatame, kas üleval. Ja, tundub, et ei loe. 0. Ja, 0 oli ees ikkagi, jah. Ja kohtunikud on meil ikkagi sellise tasemega, et ei olnud isegi vaja vaadata. Kerisid natukene tagasi mälus, eks, ja siis... No Allik on väljakul. Jaa, Aare Allik on väljakul, Euroliiga tasemel mees siis. Meil on aeg maha võetud, aga me saame oma juttudega jätkata. Ja 22,9 sekundit jääb mängida veerandaega, aga TTÜ nüüd viimased rünnakud ei ole õnnestunud kõige paremini. Ei ole, palju on jäänud väga vähe seisma. Iga mees, kes saab, hakkab osutama, ei saa nii. Ja seal on siis on abi tulnud Kalev Cramo meestelt, et ja see abi tulek on natukene rütmis asja ajanud, jah, et see pall ei ole välja liikunud. Ja, pall jääb alla, läheb ja jääb alla. Ja me näeme siis siit 3. veerandaja momente ja Simons Ale Juupe on siin pannud 2-3 kindlasti. Päris kena vaadata. See on see korvpalli ilu, kui 2 meest kokku mängivad. Ja Kalev Cramol on nüüd 2-kohalise punkti summani jõudnud 5 mängijat. 15 punkti Keedus, 13 Harper, 13 Simons, 12 Ollefsen ja 10 Veidemann. Ja 2 väga selget rünnakuliidrit on siis TTÜ-l. 20 punkti Raadik ja 18 punkti Olmre ja Raadiku 4 viga antud olukorras on päris valus. Valus. Sest ta ei saa ka platsil olla pidevalt. No just. See võib meeskonna mängul jätta pitsari. Sokk. Ja nüüd on Ljutić päris vaba, aga sisse ei pane.
ja läheb korvi konstruktsiooni pall. 3,5 sekundit, sellega jõuab minna küll veel ühe korvi alt teise alla. Jõuab. Kell näitab 3,5 sekundit või 3,5 sekundit siit meil saalis. Ja antakse nüüd ette kellele? Antakse Järveläinenile ja sealt tuleb ise ja on korvis! Bravo! Ja on korvis Sander Viilupi sööt ja mänguseis 73 tasa enne 4. veerand aega. Nii et vaatame selle korduse ära, teeme veel ühe pausi ja siis oleme tagasi. We need you to relive the life of your ancestors. An assassin. That felt real. It was. Assassin's Creed. Ja ma ei tea, kas me teeme Heino sissejuhatuse 4. veerandajal sellised, et enam põnevamaks minna ei saa? Või saab, ma arvan veel saab. Seis siis tasa 73-73 ja TTÜ võitis 3. veerandaja 22-18. Viskeprotsendid väljakult 52, Kalev Cramol 46 TTÜ-l ja vaatamata sellele, et viskeprotsent on nüüd TTÜ-l natukene alla läinud, on ikkagi see vahe kinni võetud. Poolajaks juhtis siis Kalev Cramo 4 punktiga, aga laud TTÜ-le 25-24 ja ründelauad 11-8. Seal see ongi. Seal see võtki ongi, jah. Palli kaotused 6 mõlemal meeskonnal, nii et siit mingit vahet ei ole. Mäng on kvaliteetne. Viilup, Raadik, Vujovitš, Akenberg ning Olmre, selline koosseis punastes särkidel väljakul ja vastu. Veidemann, Keedus, Ljutõč, Tollefsen ja Sokk. Praegu on üsna lühike koosseis Kalev Cramol. Tollefsen on kõige pikem mees. Kas on siis plaan hakata mängu kiireks ajama? Et Kalev Cramo võiks justkui treenitum olla kui TTÜ. No peaks olema eelmise kohaselt. Sokk ei saa sealt viset ja oli Akenberg lähedal vahet lõikele. Veidemann. Raadik ei tohi selles olukorras seal oma 5. viga ära teha. Aga Veidemann kasutab juhust ja 2 punkti juures, nii et 75-73. Olmre otsib nüüd päris pikalt. Rünnaku jätku ja tuleb seal see mängijate vahetus, mida taheti, Ljutõč teeb vea. Raadiku vastu jäi ja vea sealt siis väiksem mees ära võttis. Aga Kalev Cramol ei ole mitte ühelgi mängijal suuri probleeme vigadega. Martin Torbek 3 veaga, ülejäänud meestel 2 või vähem. Ja uuesti üritab nüüd TTÜ ikkagi mängida alt läbi. Ja kellele viga? Viga läheb Veidemannile. Ja Are Halliko päästis siis Vujovitši. Aga Vujovitš tõesti, ta kuidagi venitab viimase hetkeni selle viskega, et ta... Ja. Ootab seda viga. Ja, et sealt ta ei ole nii-öelda see mees, et küll esimesel võimalusel kohe palli käest lahti laseb. Ei ole, ja nii on õige ka. Aga vaba viske paneb hetkel mööda. Ja teine läheb. Ja Vujovitši arvel on nüüd 9 punkti, 10 lauapalli. 10 lauapalli, see on just hea näitaja. Ja palju ründelauapalli oli. Ei, siin ei näe praegu. Aga siit ma sulle ütlen kohe. Vaatan. 6 ründelauda. No, iga ründelauapall 1,5 punkti. Ja Raadik päris julgelt nüüd mängis seal kaitses.
ütleme, et kohati vea piiril võib-olla isegi, aga sai Tollefseni pidama. Iga rindelaua pall 1,5 punkti, eks ole. Palun. Ja Vujovic on olnud täna nähtav, väga nähtav selles kohtumises ja kaksikduubel on käe ulatuses. Ja kui sa mängus ikkagi Kalev Cramo vastu kaksikduubli kokku lükkad, ei saa ju öelda, et sa tegid halva mängu või et sind ei olnud näha. Ja no oli jälle need 2 punkti lähedal. Veidemann. Ja viilub küljes, aga tavaline viga. Pea 2 minutit kulunud ja selle 2 minuti jooksul siis 4. veerandajal on mänguseis 2-1. Et nüüd on läinud õigeks andmiseks. Nüüd on see viimane piir käes, et mängitakse tulemuse peale. Veidemann söödab välja Keedusele. Keedus teisel poolejale punkti visanud Tollefsen. Korvialt. Ja Tollefsen praegu on Kalev Cramo kõige pikem mees väljakul ja peabki siis korvi all tegutsema. Olmre ja jälle sees ja Olmre ka 20 punkti peal, nii nagu ka Raadik. Olmre keskmine näitaja muidu 17,2 punkti seni olnud Eesti liiga mängudes, nii et täna Kalev Cramo vastu paneb üle keskmise. Sokk mööda, aga Tollefsen lauas ja ei saa Raadik siit viga. See oli lähedal ja pall läks Akenbergist auti. Kui viga ei olnud, siis läks auti Akenbergist. Aga tegelikult oli Akenberg juba audis. Aga ma ei oleks üldse TTÜ meeskonna mängija ja treenerina rahul olematu selle kaitsega, sest kõige hullem ja ikkagi tulemata, et Raadik mängib. Just. Ja Keedus eksib nüüd kaugviskel ja ei ole ka temal siis nüüd kõik visked ikkagi kaugelt sisse läinud, et 3 tükiga mööda. Raadik ja võtab Veidemanni ette. Koondise mehed mõlemad ja viga Veidemannile. Suvel said need mehed omavahel aga miks ei loe? Korralikult rassida. Ei, viga võeti juba enne viskele minekut. Ja võetakse aeg ka maha ja TTÜ meeskond siis kasutab minutilist mõtteaega, nii et esimene paus 4. veerandajal ja korraks tõmbame hinge ka meie. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Olivett. Kõik on võimalik. Ja kohe selle viimase olukorra juurde lisame, et Veidemanni 4. viga, Veidemann siin 2 viga tegi üsna kiirelt, et esimene 4 veaga mängis siis ka Kalev Cramol. Ja Veidemanni väljakukkumine võib ka Kalevil olla ka täna päris valus. Ja, kuna härra Sokk on olnud õige nähtav täna, millegi pärast. Jah, ei ole sujunud temal asjad. Ja pall on siis TTÜ meeskonna valduses 76-77, TTÜ on 1 punktiga taga ja mängida 6-57. Nii, miskipärast venitavad praegu kohtunikud palli mängupanekuga, nüüd on kõik korras seal Aare Halliko. Miskit selgitab veel Alar Varrakule ja nüüd saab siis mäng jätkuda. Akenberg viilub ja läheb korvi alla ja läheb korvi alt läbi, et Tollefseni käest pääseda ja pääsebki. Väga kõva korv oli see. 78-77 ja teevad kõik, mitte ei tee ainult Olmre ja Järvelaine ja Raadik.
tuleb viilu pingi pealt ja teeb ka viilu. Sokk. Ljutec, väga tähtis vise ja valgevenelane paneb selle mööda. Olmre lauas. Kas tõesti on siin miskit täna õhus? No mängida on veel päris palju, aga see mängu iseloom on ikkagi olnud selline, et ma ei ütleks nüüd, et kui läheb lõpuminutite peale, et Kalev Cramol oleks eelis. Ei ole, mingit eelist ei ole. Hakenberg. Ja suudab ennast viskele mängida, aga paneb mööda. Ja nii kui Vujovitsi ei ole TTÜ-l väljakul, siis ka seda ründelauda nii palju ei tule. Keedus lükkab palli välja TTÜ-l, saab jätkata. Ja siin on mitte ainult peatreenerid on püsti, vaid siin juba abitreenerid tõusevad ka püsti. Ja siin vist on samast võistkonnast. Ja, muidugi. Ja siin on ju, kui jõuludeks preemiat ei tulnud, siis pärast mõnda võitu võib äkki aastavahetuse preemia tulla. Paneb Olmre mööda, aga astub Ljutec joone peale ja TTÜ saab jätkata. Vähe ära kadunud on nüüd Joonas Järveline vähe mängupiltist. Mis on probleem olnud tal praegu? Ja Joonas on võtnud... Nojah, ütleme nii, lauas käib ega punkti teinud. Ja, aga 50 väljakult 13-3, ütleme, et ei ole läinud ka väga. Ja. Nii, ja pall tuleb seal käest lahti, hea töö kaitsest Tollefsenilt ja 3-2 kiirrünnak ja Harper lõpetab selle või siis mitte. Ja mis nüüd? Vučić. Nii, viga läheb siit. Vučić. Aga kas siis läheb pärast viset? Ja just laua võitluses Ljuteci vastu Vujovic teeb siis vea ja mitte viskele minnes Harperile ei tehtud viga. Nii, ja nüüd hästi seal surub tegelikult Järveläinen Ljutecit ja Keedusel läheb pall käest lahti. Ahaa, nüüd on ikkagi 6-4 vastu. Keedus on vähe siis ikkagi TTÜ-leeri üle läinud. No jälle ärge võtke liiga tõsiselt seda juttu, aga praegu ja halval momendil pall käest lahti läks. Jaa, juhtub, kõike juhtub. Sellepärast see kolbel ongi huvitav. TTÜ fännklubi ei ole. Ja kui te olete omal ikkagi väga uhke tantsutüdrukute armaada püsti saanud väga kõrge klassilise ja no tipptasemel ütleme siis, mis TTÜ meeskonnal puudu on korralik fännklubi. On puudu, see on õige jutt ja ei saa, me oleme seda proovinud panna ja lükata käima ja kuidagi tudengid on siiski nii hõivatud. Õpivad ja töötavad, enam ei ole aega käia. See on meil suur mure olnud aastaid juba ja oleme proovinud nii ja naa, ei ole käima läinud. Tollefsen viib Kalev Cramo ette 79-78, kui Järveläinen pidi teisel pool viskama ja ütleme nii, et ega palju mööda ei läinud, pall keeras välja. Rünnaku aega hakkas otsa saama. Olmre. TTÜ peab nüüd ikkagi oma raske kaurule uuesti väljakule tooma ja pingi pealt kohe lisanduvad Raadik ja Hakenberg. Kogemustega mehed, Tollefsen blokeerib, aga Olmre peale viske. Ja ei olegi neljandal veerandal väljakul käinud ei Simmonsit ega Gladnessi. No Gladness ei saagi tulla, ta on ühes silmast pime. No selles mõttes pime, et ei ole üles leitud. Näed see. Huvitav, et tuleb mängija mängule ainult ühed lähtsed taasaks. No palju juhtub ju. No ja, et ühedki olid. Hakenberg. Raske vise, paneb mööda, aga kiiret ei tule, kuigi Keedus oli siin olemas. Harper. Ja ei saa Harper palli korvi. Hästi mängis Raadik praegu, hästi mängis kavalalt. Ei raiunud ega andis keha vähe ja... Vähem kui 4 minutit minna. Ja vahe on 1 punkt. Ja Kalev Cramole hetkel. Nii, ja Raadiku selja taga on Keedus. Ja Keedus saab vea. Ja see on jälle, need on jälle need momendid, mida sa tuletsid meelde Euroliigast, et kuidas see kaitse siis ikka selle puki vastu mängima peab, eks? Ei, mina ei tea, ma ei oska öelda. Aga hetkel on fakt see, et viga läks Keedusele ja TTÜ saab jätkata. Ja Kalev Cramol on nüüd vead täis, oi, mis Vujovic läks mängu ära tegema.
ajalugu tegema. Ajalugu tegema. No oleks saanud TTÜ spordihoones äkki seina peale. No seal on veel küll niisugune ja meie kuulstud ja. Harper. Sokk tuleb nurka. Läheb sealt sammudesse ja jooks Tollefsonile. Jälle tehniline praak väga halval hetkel. Ja 8 palli kaotus. Ja ka TTÜ-l 8 palli kaotust ja praegu on siis võimalik, et mõlemad meeskonnad suudavad seda numbrit seal 10 piires hoida. Mis ei ole üldse paha näitaja. Jaa. No kelle leerist nüüd tuleb esile see mees, kes hakkab mängu otsustama? Praegu ei ole ka Kalev Cramol seda meest üles leidnud. Pani peale, Nakenberg pani mööda. Ja Olmre võtab viske, pall läheb lahti, saab tagasi huvitaval kombel selle ja Raadik teenib vea. Selles mõttes, et Raadiku vastu tehakse viga ja Raadik saab minna nüüd vabaviski joonele. Täna Raadik mängib kõva mängu. Nii, ja pall läheb käest lahti ka Olmrel. Nii, ja viga oli. Ja viik on tablool. Ja Raadikut veaga maha võtta ei ole väga mõistlik. Ei ole. Aga näed, teise paneb mööda. Nii et 79, täpselt 3 minutit jääb normaalaega mängida. Sai minna veel mäng huvitavaks, eks ole ju? Jaa. No näeb. Ja nüüd kas Sten-Timo Sokk hakkab otsustama seda kohtumist ja sa mainisid, et ta on varjus olnud, aga õigel hetkel sähvatab praegu kolmesega. See oli valus kolmele. Ja näitab Rait Käbin, et tehke nüüd tee vabaks seal, mehed, tõmmake eemale. Ja Olmer lähebki viskele, aga vise mööda. Ma ei tea, kas mänguaeg hakkab ka natukene mõjutama juba Olmer tegevust. 33 minutit on täis. Ja tema keskmine mänguaeg on ka seal 33 minuti kandis. Kuigi ma olen kuulnud jutt, et mõistlik oleks mängida seal 28 minutit, nõks alla 30. Et võib-olla siis läheb juba liiale pärast seda. Aga Harperilt ka kolmene. Nii et viimast 3 minutit meeskonnad alustasid võrdses seisus 79-79. Olmre, kui kaugelt ei saa, tuleb lähedalt. Aga longates tuleb tagasi natukene. No see on väike löös lihasesse vist. Harper pikalt põrgatab. Kas tõesti on juba aega mõtet mängida nii varatult? Sokk. Toob palli välja, Keedus ei jõua. Vise küll sees, aga jäävad poole sekundi võrra hiljaks. Avanes veel võimalus. Avanes võimalus ja võetakse aeg maha ja on mille üle pead murda. Ja kogu rahvas, kes siia saali on tulnud täna kindlasti ei kahetse, et nad tulid, sest mäng on olnud ütlemata põnev. Ja näeme siis momente siin 4. veerandajast. Mida peaks Eino nüüd TTÜ meeskond tegema? Kas on mõtet hakata kolmeste peale mängima või ikkagi proovida läbi teravuse? Kalev Cramol on vead täis. Läbi teravuse. Ja kui selle pealt tuleb... tekib võimalus kasut ära, aga esmalt võtta teravus. Muidu on see kolmele ka üle käe visatud kolmele, ole. No reeglina küll, ja kui seal ei teki kellegi, ma ei tea, läheb vahet lõikama või mingi libastumine, et siis sa võid saada selle vaba positsiooni, aga põhimõtteliselt vastasel juhul ikkagi jah, tuleb selline raskemat sorti vise. Aga siin oli TTÜ meeskonnal siis õnne selles olukorras ja nüüd näeme veel neid kolmeseid. Ai, kui valusa kolmese pani siis Sten-Timo Sokk ja mõni hetk hiljem Demonte Harper ka veel kolmese. Ja vahe on hetkel 4 punkti Kalev Cramo kasuks 85-81, aga mängida veel on. Pikk aeg. Vaatame, mida nüüd Rait Käbin joonistas poistele.
Olmre ja läbi teravuse, ja jooks. Vahetas tugi jalga tundus seal. Ja... No andis vähe keha ka ja... Aga oleks võinud ikkagi kohe Ljutitši vastu seal pöörata tegelikult, et pikkus on tema kasuks ja mass ka, et ei ole põhjust peljata seal. Ja Kalev Cramo nüüd ka teravuse peale paneb Ljutitš mööda, Olmre mängis seal ka, kaitses hästi ja kas nüüd tekib viskekoht? Ei teki veel! Ja oi, mis see Järvelainen teeb nüüd? On ikkagi liiga kärsitu, ütleks mina. Ja seal läks praegu hea võimalus ikkagi minema. Hetkel viga ei tehta. Aga lõppkokkuvõttes viga ikkagi tuleb. Ja kui eelmine rünnak olnuks TTÜ meeskonnale edukas, siis võinuks siit veel kõike loota, aga praegu on ikkagi ülimalt keeruline. Praegu on juba keeruline. Praegu võib öelda, et Kalev Cramo peab ikkagi eksima millegi vastu. Ja veel teeb siit ühe vea. Raadik võtab 5. vea, aga seda viga oli vaja teha sellepärast, et saada vastased vabaviskejoonele, et nad ei tiksutaks ainult aega. 25,5 sekundit jääb mängida. Raadiku jaoks on kohtumine lõppenud, tema arvel 21 punkti ja 4 lauapalli. Ja hea mäng. Ja, Demonte Harper vabaviskejoonel tuleb 17 punkt temale. Kalev Cramo resultatiivsem. Ja teiselt poolt siis Sten Olmre on 22 punktiga üle platsi mees. Aga ja Joonas Järvelaineni punktid jäävad täna TTÜ meeskonnal puudu. Nii, vahe on meil 6-2-3 aitaks. Olmre läheb jõuga, aga Keedus paneb käe vahele ja Kalev Cramo ikkagi saab oma. Tuleb raskelt, aga ta ikkagi tuleb ja Tollefsen võidumärgiks vajutab küll ülevalt alla ka. Aga väärt lahing. Ja nüüd läheb kolmene ja nüüd läheb Akenbergi kolmene, aga see ei olnud kõige õigem hetk. Vähe hiljaks jäi, jaa. 89-84 võtab Kalev Cramo siit võidu ja saab siis turniiritabelisse 2 võidupunkti korraga. Ja vaatame seda turniiritabelit siis ka kiirelt. TTÜ-l on pärast mängu 7-4 ja Raplal on 10-3 ja võiduprotsendilt Rapla läheb nüüd ikkagi TTÜ meeskonnast mööda ja TTÜ langeb siis tabelis 4. Aastat ei õnnestu lõpetada 3. kohal. Heino, mida sa mängu kokkuvõtteks resumeeks ütled? Mäng oli mõlemil poolt heas klassist ja ma kartsin alati, et need 36 minut sealt hakkame rebenema. No, nad on ikka täielikult profid ja meil on, mõtlen, et on 2 koormust, sa pead vastu 35-36 minutit. Täna 37. Jah, no juba minut rohkem ja siis lõpuks ikka me kahjuks. Aga pole midagi, et poisid olid tublid. Aitäh sulle Heino kommentaaride eest ja lähen püüdma peatreenerit. Tänan ja head uut aastat kõigile. Murelik ka mängu jooksul, et pagan TTÜ meeskond täna paneb sellise mängu ja see lõpp võib kujuneda veel ei tea milliseks. No muidugi, aga mis siin oli kohe peale 5. minutit selge, et Raadik ja Olmre, eks neil oli ekstra motivatsioon Varrakule näidata ja näitasid ka, nii et me olime tõsiselt hädas kaitses. Rünnakul väga suuri probleeme ei on. Ja teine asi, et 106 punkti visati esimene poolaeg. Ma pole Euroopas professionaalsel tasemel sellist asja ammu näinud, et väga kummaline mäng nagu NBA-s juba.
no samas aasta lõppu korvpallisõpradele mõnus vaadata. Kindlasti ma arvan, et paljud ju hoiavad pöialt teistele Eesti liigas kui meile ja kindlasti oli paljudel huvitav vaadata, välja arvatud siis väike seltskond, kes seal istus, et aga ei, no ma ei hakka siin praegu midagi hullu siin korraldama, et meil tuleb siin aastavahetus ja SVEF-i mäng, aga murelik tasub olla, jah. Simmons viskas kolmandal veerandajal 13 punkti, esimesel poolel oli nullil, et tegid väikse peapesu ka talle pikal pausil. Küsimus ei olnud absoluutselt meil korvide viskamises, küsimus oli, me ei saanud pidama kaitses, et meil oli 60% kolmesed esimene poolaeg, lõpuks jäigi neil 50, et no eks neil oli hea päev ka, aga no täitsa olime hädas ja ma lõpuks mängisin lühikese satsiga, et lihtsalt vahetada, et nad ei saaks enam kolmeseid nii lihtsalt visata, et noh, lõpp ja kõik ja ega see ka ideaalne variant ei olnud. Mis sa selle 3 kuu kohta nüüd ütled, et 3 kuud hooajast on möödas, aastanumber vahetub, saab justkui väikese joone vahele tõmmata, et ei ole läinud nii, nagu oleks päris tahtnud? Kindlasti ei ole, et mingi X-faktor on siin minu arust, meil on väga hea tagaliin, ma arvan, et meil nii tagaliini polegi Kalevis on. Aga näed, kuidagi ma ei ole saanud seda nii-öelda ühte jalga käima, et ja Simmonsi liitumisega ei saa eesliiniga ka väga nagu pahan olla, et üks siuke juurikas 4 võiks ju olla ideaalis, aga no mis teha, et aga sats on huvitav, aga siit-sealt jääb puudu, oleme mõne paki ka siin saanud VTB-s, aga üldjuhul oleme ikkagi lahinguid andnud, aga ikkagi jääb kuskilt puudu, et loodame, et saame sellest barjäärist üle ja suudame need punkt-punkti mängud enda kasuks kallutada, nii nagu siin paar aastat tagasi juhtus. Ja lahkumisetendus Silver Jurnole täna ikkagi ei tulnud, et üks mees läheb teil nüüd sõjaväkke, ma saan aru, meeskond korraldas siin ka väikese pea paljaks ajamise talle, et see liigutus tehti ära, aga täna väljakul ikkagi ei saanud. No jah, et oli kindel plaan teda panna, aga ka mul on pere. Selge. Edu, Alar ja head aastavahetust. Nii. Ja nüüd on minu juures Rait Käbin ja me jõudsime Alar Varrakuga jutuga sinna, et sa olid tal leiba käest ära võtmas. No põhimõtteliselt oli viie praegu selline, et õnneks seda ikkagi siis ei juhtunud, et Alarile jäi töö alles. Hea sõber on, mis mees. No jah, kui ta nii ütles. Aga mängust no ei ole suuri etteheiteid, ma arvan, sul meestele. Et 3 minutit enne mängu lõppu Kalev Cramoga tasaseis, aga siis need visked, mis sealt poolt tulid, teil ei tulnud? No, siuke väike eesmärk oli, et äkki me suudame nendega kesta lõpuni sinna 3 minuti peale. Suutsime, et siis läheb juba nagu loteriiks, et Sokk ja Harper tõmbasid vähe pikema kõrre ja meie normaalsed viskad kerisid välja. Aga see selleks. Oma poistele absoluutselt uhke ja pole kellelegi midagi ette heita. Aga päeva lõpuks on meil -2 ja neil 2 juures. Kas, kui sa ütled, et ei ole kellelegi midagi ette heita, aga ikkagi, kui sa vaatad seda punktitabelit või statistikat, et Järveläineni panus jäi täna natukene puudu? Jah, see oleks, mis oleks. Loomulikult, et eks tal ole olnud paremaid mänge, aga eks ma arvan, tal oli see liigne tahtmine ja me pole peaaegu 6 aega mängida ka saanud ja jooksis vähe kipsi mingitel hetkedel. Oli karta, et teil võib see mäng täna olla üsna keeruline, just see, et 3 nädalat ei ole tegelikult ju sellist ametlikku mängu pidanud, et eelmisel nädalal pusisite korra betoonimeistriga, aga ei andnud see kuskilt tunda. No rünnaku koha pealt ei ole küll, jah, ei saanud aru, et jalad oleks kinni olnud või midagi, et selles mõttes positiivne üllatus oli, et kaitses mõned olukorrad võib-olla ei liikunud nii kiiresti kui peaks, aga tuleb ikkagi aru kanda, et kelle vastu me mängisime. Et jah, et mis betoonimeister väga hea võistkond, kuna seal ju Eigo Erm tegi meile kõva kooli. Okei, ja eks ma pean sinu käest, Rait, küsima ka seda, et 3 kuud on läbi. Põhimõtteliselt võiks väikese joone vahele tõmmata, et
kuidas sa selle hooaja esimese poolega rahul oled? No võib rahul jääda, mis on salaks, võib olla rahul jah, et me oleme nii-öelda lihtsuralik ja oleme peale Pärnu võitnud, et küll me oleme ainult ühe ringi mänginud, okei, siin Pärnuga 2, aga oleme vastu hakanud ka suurematele, et nagu ma ka enne ütlesin, et poistele mina võin sirge seljaga tänava koju küll minna. Kas selle hooaja esimese poole mängud on näidanud ka seda, et ei pruugi sel aastal tulla Tartu Kalev Cramo finaal? Ei no eks siin on Rapla ja ma usun Tallinna Kalev veel hakkab kaarte segama ja ma ütlen, et see Cramo ja tänase mängu põhjal töö on ju okei, nali naljaks, aga ütleme, et see ülejäänud pott on ikkagi nii nagu hooaja alguses arvata oligi, et kõik võivad kõike võita. Et ma ei hakkaks midagi ennustama, et see on nii tänamatu töö. Selge, edu ja head aastavahetust, on midagi erilist ka plaanis? Ja kõigepealt läheks duši alla tahaks minna. Aitäh mängu eest! Ja sellega me siit otseülekande lõpetame. Viimane ülekanne siis selle aasta numbri sees ja 2. jaanuaril peaks olema Delfi TV eetris uus mäng. Ilusat aastavahetust ja näeme jälle. Mida tegid?